MAC Committee Secretary atum an lapa Presiden atum an along tinda Presiden Secretary an dak cetong etlo lapen dak cetan ulo kajetan o lambang ge nitum non dam dedet po nitum non kaperai ke first APHLC Constitution lapen rules pini adopt that law pe pass that law pini arni pen ke labangso a constitution ateng pensi APHLC along ke claim atum an a member tum anta alam kroy nang po lapen la so teng sinitum che Japon po. Number 2 bangke la long walk pu penapot rat atum mahupik lo pu aji pini kado ita ningge pet lo lasi la kapamang hu hedet Japan netumge long walk non nini Tomington sita mo trok atarik pe ni central committee ke doan atum si long walk ke claim to po dolang lain lo di lapen ke constitution along komad ni amendment ke doji kangtung atum phan an ke laken next central executive committee along amendment dia phan wan tamik lalo ade da bang pupelang la chikloi jon ang bong tame ba chikloi ron api tame lapen hapu bang election nang lelo MP election la potsi netum unante mo crazier ni ang bong bala long walk ketang penomat nitum election campaign committee saying that po lapen election campaign committee atum si a program tik po konat si ke dam tunangi ma ko puson ma release ita jat sata ang nitum tik po la committee atum si lapuan si pinini tum perai dat lo ninging sam jin pen kado itum phanta choropik lo ninging sam jin pen ladak na meeting na ka tong du lapen ka lam ka than lapen kam ke claim po kardong hala